Korwa chinsemo ao, naboigo chikanisa ao rituko ria rero nigo baumerana ase enchera eyemo y'ogosanga ebirengererio, ase boigo banyare koba gochakia ekiombe kiabo kia bene ki'ogosirana na ki'ogosirana ase okorandia enchiri kemanyete buna East African Fellowship of Pastors, na aya nigo akoreka ase ekanisa ya Mwambani Yesu egotoka ime y'omochie obosongo buna gotuma omoriki oito Wycliffe Tyson Manyara. Tuliza mawimbi. Abarandia ao ao korwa chinsemo ao ao chi'ense nigo baumerana ase ekanisa ya Mwamba ni Yesu Worship Centre Kisii na gokora amasabo abene, naboigo gochakia ekiombe kiabo kia East Africa Pastors Fellowship. Sita, Election confirmed through fruit. kuteuliwa kunathibitika kupitia yale mazao ya matunda unazaa. Fruit is not a crowd. Matunda sio umati. Abageni be rituko korwa ense ya Canada, Doctor K.A. Mathew amo na Pastor Beecher George nigo bateba ekerenga ki'ekiombe eke nokobarenta abapastor bonsi amo ase okoyeraria enchiri. Niko hapa. How many can say that? Ni wangapi miongoni wetu tunaweza jibu hiyo wito? Lord, I am here. Wangapi tunaweza ambia Mungu niko hapa? Conclude my message. Ninaomba Bwana, Please stand up in the studio. Stand up there. Where you are sitting. simama juu, wewe unasema ya kwamba Bwana niko hapa. Naboigo onye kwarangerigwe na gochorwa amo na Kristo, tenena ochake egasi y'okorandia. Ukamwambia Mungu niko hapa kwa ajili yako. I am here for you. Niko hapa kwa ajili yako. Naboigo abapastor banyara gotiga korigia gwesukia na koimenta ebirogo gose ebiwango ase chikanisa. If you are called by the God as a evangelist, Kama umeitwa na Mungu kama mwinjilisti, stand there. There is a position for you. simama, kuna sehemu yako. Serve the Lord with that position. Usumikia Mungu katika hiyo sehemu. Don't say that pastor, I have 5 years as a evangelist, I want to be a pastor. No. Korwa aiga Kenya nigo banyara komochora Omobishop Isaiah Ngare koba omorai obo, na ase East Africa nigo bamobeka Bishop George Mukisa Oduol koba omorai obo. Naboigo Pastor Mary oyore omonene bwe radio ya Getembe FM amo na Waima Babayao nabarabwo mbaikerana ase omoyega oyio. Getembe TV tunapeana ofa choirs. Kama uko na kwaya kanisani kwako, wewe ni mhubiri, njoo tunapeana nafasi ya 1 hour kwa wahubiri na 3 hours kwa kwaya kuanzia leo mpaka mwezi wa 4 mwisho. Letanga Emi Njenu kwa wale wa Katoliki, huyu ndiye analetanga Emi Njenu, anaitwa DJ Waima. Tunafanya kazi na yeye Getembe. Kuripotiria Getembe, nche Wycliffe Tyson Manyara.